It's about time that we now start showing the public positive content. You know? Anaochukua bingwa wa timu ya Manchester United mwite Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, kijana mwenye urefu wa mita 1.5 hivi. Kijana huyo Bruno Fernandes ambaye aliweza kuzaliwa pale ugaibuni, anakwenda na mpira, anachenga, anatisha, anakwenda kule kumtafuta kijana Garnacho, mwite Garnacho. Garnacho anakwenda, anakwenda kizaza katika timu ya Chelsea, anafyatua Garnacho, goal! Oh! Kijana huyo kwa jina Garnacho. It is through exposure, through the platform that Jalas got and so many other actors that made him or propelled him to the greater heights in terms of being known and getting elected. But you see, we have this talent. Piga makofi jamani! Ai, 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 ai. Hongera sana Tina huyo. Anakuta hata miguu anapeleka juu kabisa, Wewe. anapeleka kwa kichwa chake ili kurelax, anaanguka chini tena ananyosha miguu, Aya. anaweka kwa mdomo. Wewe. Haya, piga makofi. Mtoto wetu huwezi ona mbali shule. Because there is no platform to display them or to showcase them. Some of these shows are the shows that ought to have been live on our television so that people see that they are talents and then pick one or two people and then grow with them. Because today, Your